Transformé simples cajas de cartón en una fogata navideña espectacular. Usé 3 cajas grandes del mismo tamaño para armar la base y una más pequeña para la torre, las cuales forré con papel adhesivo con diseño de ladrillos. Ya forradas las cajas, comencé a decorar con guirnaldas y hermosos adornos navideños. Para la fogata usé palitos de madera con luces amarillas. Y este fue el hermoso resultado, una chimenea navideña hecha con simples cajas de cartón.